Nyob zoo na, peb cov no tuaj ua teb mas sab tag li na. Sab tag li na. Peb tug no mas ua teb them tshaj plaws li mas khwv kawg nkaus li thiab na. Tus no ces yog pog laus, ob tug no ces yog hluas nkauj na, ob tug tus no na, tus no kuj yog hluas nkauj na, tus no kuj yog hluas nkauj. Lawv tuaj pab cog daim teb loj loj no na. Npaum no nrad lawm, npaum no lawm. Sab kawg na. Sab kawg ntsia na. No ces peb ces sab tag li na. Ib niag nyob no thiab, no tseem tuaj mus saib nyuj no na. Ua los txog ib, los ib chim pom no ces pab tshem mus rau lawv cov thiab os. Hmoob ces niaj hnub ua teb no tim tej no, liaj teb ces npaum li no xwb. Ib tug yawg tseem ua teb tid thiab. No sab tiav li. No ob niag tab tom txiav kav qos ntoo no hais na. Peb caij lub tsheb loj no, lub maum taus loj loj no na, thauj coob npaum li no tuaj ua teb diam os. Lub tom no na peb caij lub no tuaj, thauj coob npaum li no tuaj. Pliag txhob mas, sab kawg li, tshuav tuag tshuav tuag li xwb. Teb mas sab tiag li na. Lub no mas tsum kue li no mus, mas coj rau saum YouTube siv. Lub sau tias Tswb Yaj Xa Lus no ces tawm xwb mas. Kaum ntau leej as. Twb tsis ua kiag, twb khoom los đóng phim kiag na kuv na. 3 phút mas tag kiag lawm.